En erum við Laugardalum og það komið tíma á það að tala við landsliðsinnvaldin. Það meira þess að erfið fyrir mig að segja þetta. Þetta rosalegu titill. Páll Bragi Hólmarsson, til að mikið og velkomin til starfa. Já, þakka þér fyrir. Ég ætlum bara að byrja á það ánum fyrir mig kannski að ræða hinn ýmsum mál. Sko bara, hvernig líður í dag? Við erum búin að velja og græða að gera? Jú, mér líður bara vel. Við áttum inn að mjög góðan fund með þeim sem eru á landinu. Og þetta svolítið öðruvísi heldur en þegar heimsmeistaramótið þetta val fyrir öðruvísi fram og svolítið svona, hvað að segja, meira púsluspil í gegnum síma og tölvu og umsagnir þeirra sem að standa hestunum sem við fáum lánaða og svo framvegis. Þannig að, en núna þegar ég horfi á liðið á blaði, allt saman í heildsinni, þetta nú mjög stórt lið og margir sem eru að fara. Sterkar kanónur. Já, alveg þvílíkt og ég bara eiginlega svolítið stoltur fyrir fram að fara að hérna að vinna með þessu fólki. Sko, það kannski fyrsta spurning bara, hvernig valið í liðið? Hvernig kemst ég í landsliðið og til að komast á Norðurlandamót? Þú kemst náttúrulega ekki í landsliðið fyrsta lagi. Það náttúrulega mjög erfitt fyrir þig. Ég ætla með að þakka, nei. en þetta fer þannig fram að landsliðsnefndin auglýsir raunveru eftir þáttugundum og fólk sækir að taka þátt og lætur þá vita hvað hesta það hefur og svo framvegis. En það hefur verið sá háttur á að við höfum hjálpað mjög mikið til við að finna hesta fyrir ungmennin. Og þetta svona aðeins erfitt kerfi en það eru oftast mjög góðir hestar í boði og margir Íslendingar sem eru búsettir úti og hafa svona góðan púls á því sem hægt að fá. Og svo svona misjant hvort að menn geti gengið að vilja hesta sem hafa verið með áður hjá öðrum og við þurfum ofta að bíða líka aðeins eftir að mótin hjá þeim klárist eins og þeirra meistaramót í hinum löndunum og þá jafnvel situr eftir topp hestur af því að honum hefur örlítið mistykist eða annar betri í það skiptið og þá kannski njótu við góðs að því en valið algjörlega bara, má segja, ég hef alveg frjálsar hendur með það hvernig ég vel. Þannig að mér var bara sleppt lausum í þetta og síðan bara verði ég annarkvort að fara huldu höfði eftir mótið eða fagla eitthvað staðar bara eftir hvernig gengur sko. Það er að koma í ljós og við stiðum okkar lið. Þeir hestar sem eru úti nú þegar, nú eru að fara tveir frá Íslandi sem eru og við erum að þekkjum eitthvað þessum rossum og þess að knapa. Ég ætla nokkuð ekki að þylja upp knapana því að þeir eru langir og við setjum listan inn hérna og eftir. Hefur þú fylgst með hestunum úti sjálfur? Ertu búin að fara út og skoða þetta eitthvað? Nei, ég hef ekki haft tækifæri til þess að komast út en ég hef svona verið í sambandi við menn á hverju móti og það hefur verið að fara knapar héðan að aðstoða aðra knapa á þessum mótum líka og hafa hort fyrir mig. Og ég hef fylgst með, náttúrulega með tilkomu tölvutækninar, það hef geta fylgst mjög vel með niðurstöðum og úrslitum á þessum mótum og fæ síðan umsagnir hjá þessum tengiliðum sem ég hef haft. Þannig hef ég gert þetta. En það kannski erum við með hesta sem eru bæði að taka þátt í Norðurlandamótum eins og þú segir öðrum og heimsmeistaramótum og hesta sem eru búin að vera hérna á Íslandsmótum, landsmótum og svoleiðis þannig að við erum í toppmálum. Ég alveg klár á því að við hérna erum að fara með gríðarlega gott lið út núna. Það eru mjög þekktir eins og þú sagðir áðan hérna þekktar kanónur í liðinu bæði í hestunum og knöpunum og ungmennaliðið er náttúrulega það er eins og það er alltaf þeir eru að stíga sín fyrstu skref en þarna eru krakkar sem eru búin að vera að keppa lengi og á hinum ýmsu hestum og lifa og hrærast í þessu. Og ég held að það verði erfitt að eiga við þetta lið úti, ég held að það sé nú bara þannig. Ég sá áðan hérna þegar það var búið að þylja upp liðið að þá kemur alltaf Sigurbjörn Bárðarson og svona les svolítið fólki, já leiðbenningarnar ekki pistilinn, þó var sínu góður í því kallinn líka, maður nú eiga það. En það góð ráð frá sem að menn eiga hérna heima og menn hafa tekið þátt í þessu og þetta mikil og stór undirbúningu, stór völlur, mikið að vera, menn þurfa að kynna sér svæði, það er komið á erlenda grundu. Þú ferð út bara, já, á undan öllu liðinu, næsta föstudag ekki? Jú, ég fer aðeins á undan og hérna tek með mjög göngu sko og fer bara í það að skanna þetta alveg frá að til lög og það er bara sko við eigum að nýta okkur þessa þekkingu sem liggur í svona mönnum eins og Sigurbirni og hann er
búin að koma að heimsmeistaramótum frá því eitthvað cirka 200 árum síðan sem að byrjaði held ég en 205 nákvæmlega veit að vera eitthvað þannig hann veit alveg hvað þetta snýst alveg frá A til Ö og magnaður í að muna og vita hvað þarf að hugsa og þetta eru smáatriði sem að þurfa að vera í lagi til þess að standa uppi sem sigurvegari. Þú stendur ekki einn með liðinu, þú ert með, bæði með Siggóla sem að keppa og sem aðstofamann og svo nú ja, fræg kona sem Knapi og vandalega eiginkona einhvers, það gerir rétt hjá mér að það Hugrún, eiginkona þín sem að aðstofa þig líka. Jó, hún gaf mér loka svar í gær, hún búin að halda mér á tánum með þetta svolítið, en hérna, sko, þetta mjög einfalt, forveri minn, hann Hafliði, hann sagði við mig þegar ég tók við þessu, þú veist hvernig þú átt að velja sem aðstofamann og þá hérna fór ég það að reyna að tala hann til í þetta og hún hefur verið viðlóðandi landsliðin áður og var að aðstofa Hafliða og áður og hefur aðstofað mig áður líka og við erum náttúrulega mjög vön að vinna saman og ég tel það mikinn kost og við vitum, við þurfum valla að tala með ákveðin atrið, við vitum hvað það var að gera En allavega það svona fyrir mér mjög gott að vita henni mér við hliði þessu og síðan Siggi Óli náttúrulega gríðalega reyndur og betur sig á augun auga og hann allar að vera með okkur líka varandi þjálfununa og stilla af og rýni í smáatriðin. Flottur hópur, sko, er þetta, að hvað starðargráðu Norðurlandamót, ef við meðum þeim sem við landsmót séu 10.000 mann, cirka 10-14.000, fyrir nú eftir í hvaða ára og hvernig veðrar, að hvað starðargráðu þetta mót? Ertu að meina í áhorfendafjölda? Já, svona bæði Knapar og áhorfendur. Ja, sko, ég held að móti sé sjálfu sér á frekar, það orðið mjög sterkt, sko, keppnislega séð. Og þarna erum við með Norðurlandaþjóðirnar sem eru orðnar sterkastar og dóminerandi á heimsmeistaramótunum. Það er má segja að Þýskaland sé eina þjóðin sem að vanti í þann slag. Og við erum bara búin að sjá það undanförnum Norðurlandamótum, við meðum hvergi slá af ef við ætlum að standa í þeim, sko. En í áhorfendafjölda átta ég mig ekki alveg á því, það er ekki, við erum ekki að tala 10.000 manns, en við erum kannski að tala líka svolítið annað umhverfi. En yfirleitt er þetta eins og núna, þegar þetta á þannig stað, eins og þannig herning, að þá er svona, er þetta betur sótt heldur kannski eins og þegar þetta var haldið á öðrum stöðum lengra frá. Það er auðvelt að komast og fólki finnst hægilegt að fara til Danmörkur. Og þetta er staðurinn sem heimsmeistaramóti verður haldið á eftir ár. Þannig að, eins og segja, en það verður þétt setið þarna, en ég get nú ekki átt að með að fjölda þannig síðan, sko. En þetta var svona kannski bara á öllum, maður svona kannski langa að vita hvað stærða gráta væri. Þú ert nú þölvanur og búin að fara þannig okkur sinnum út og það er á mig aldrei Danmörkur. Er einhver sérstakar áherslur fyrir þetta mót, fyrir já, þennan hóp? Ertu með eitthvað sem er í, sem þú getur gefið okkur upp? Svona, leynitryggsin. Já, já. Sko, ég get allavega sagt það að útgangspunktur sem verður á þessu liði er það að við erum að fara út sem lið. Það er bara að búa að sýna sig í öllum öðrum íþróttagreinum að ef við förum ekki saman sem lið og ein held að þá ganga hlutinir ekki vel. Þeir ganga vel ef við náum að fara í þetta sem ein liðsheld og það verður lagt upp með það alveg frá A til Ö. Flott, frábært. Svona, kannski eitt að lokum ég svona, var að valdi fyrir mér með landslis einvald starfið, nú tekur við því og nýkomin í það og til hæmingi með það aftur, er þetta sem að er núna yfir Norðurlandamóti eða ferðu líka á heimsleika, er búið að gera samning lengra? Sko, það var að gera samningur þetta mót núna og sem sagt staðan verður skoðuð og það er pressa á manni að standa sig og ég held að sé bara fundur eftir mót og þá veri staðan tekin hvort að verði framhald að minni hálfu eða nefndarinnar hálfu sko. Þannig að ég held, já, það er þannig. Þúsundamóti einum, ég á séns til að komast á heimsmeistaramóti sem einvaldur. Nei, nú er bara frábært til hamingju með starfið og gangi ykkur ofboðslega vel út. Og þakku fyrir að koma. Já, lítið. Skemmtilegt.